Убаастабыллаах Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүн биһиги кэпсиир тиэмэбит музей тула буолуоҕа. Ол туох музей музейа буоларын маннык диэн быһаарыахпын баҕарабын. Быйылгыттан эрэ буолуо да, былырыыҥҥыттан биһиги олох ыкса ылынаммыт төрүччү туһунан үлэни ыытабыт. Киин сирбит библиотека. Манна Ситим диэн группа түмсэн үлэлиир. Үлэбит сыала-соруга: эдэр ыччаппытын хайдах эмэтэ биһиги төрүччүлэрбит тугунан дьарыктанан, хайдах олорон, туох эбиитин кинилэр тугунан аһаан-сиэн, иһит-хомуос тэринэн, таҥас-сап булунан диэбит курдук олорбуттарын оҕолорбутугар тиэрдиэхтээхпит. Музейбыт боростуой краеведческай диэн буолбатах. Биһиги музейбыт иитэр, үөрэтэр сыаллаах киин буолан тахсыахтаах. Дьэ бу музейга биһиги оскуолабыт оҕолоро кэлэннэр эбии үөрэххэ үөрэнэн барыахтаахтар. Бука бары эһиги билэҕит, оскуолаҕа итиннэ уруок баарын. Биһиги үлэбитигэр күүс-көмө буолааччы балайда элбэх киһи баар. Ол курдук Дьокуускай куораттан үс сүрдээх төһүү үлэһиттэр уонна билиилээх-көрүүлээх дуоһунастаах дьоннор кэлэн сыллата хаста даҕаны көмө оҥорон бараллар. Холобурун Адамов Гаврил Иннокентьевич диэн учууталлар үөрэхтэрин, билиилэрин үрдэтинэр институттарыгар старшай преподаватель. Хас даҕаны улахан бу тыа сиригэр сөптөөх бырайыактар ааптардара буолар. Аны туран, биһиэхэ мэлдьитин көх-нэм буолар, туох баар үлэбитигэр төрүччүгэ сыһыаннааҕы бүтүннүүтүн агитациялаан эрэ буолбакка, бэйэтинэн күүс-көмө буолааччы Аргунов Константин Ильич сыллата хаста даҕаны кэлэн барар. Онтон быйыл сааскыттан ыла эмиэ биир солун киһи эбилиннэ. Бу киһибит биһиэхэ инникибитин өссө олуктаан биэрэр былааннаах. Ол Бугаев Николай Дмитриевич диэн бары билэр Ярославскай музейгыт саҥа дириэктэрэ буолар. Үлэбит сыала-соруга ити эппитим курдук, ыччаттарбытын, эдэр оҕолорбутун, эдэр көлүөнэни биһиги урукку саастаах уонна ааспыт историябытын билиһиннэриэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит уонна кинилэр холобурдарыгар олохторун тупсарарга эмиэ сыал-сорук туруоруохтаахпыт. 2009 сыллаахтан ыла музейга наада буолуо диэммин мин дьонтон арааһынай малы-салы бытаххай да буоллун, бөдөҥ да буоллун хомуйа сылдьабын. Ол курдук биһиги биир саамай биллэр-көстөр, убаастыыр, ытыктыыр, эдьиийбит курдук саныыр Александра Конникова бу маннык сахалыы иһити бэлэхтээбитэ. Сахалыы иһиттэр өссө эһиэхэ эмиэ ханна эрэ харалла сылдьар буолуохтара, алдьаммыт-кээһэммит да буоллаҕына, эһиги онтон кыбыстыбакка, биһигини хайда эрэ оҥорон таһаарыахтара диэн аҕаларгытыгар көрдөһөбүн. Конниковтар бу аһаабыт иһиттэрэ, аһаан-сиэн кэлбит сэрбиистэрэ. Былыр диэбит курдук революция инникинэ Кузнецов диэн атыыһыт олорбут. Кини иһити-хомуоһу оҥорор лавкалаах эбит. Онтуота кэнники тэнийэн, туох баар Арассыыйаҕа бүтүннүүтүгэр сервистэрэ тарҕаммыт. Өссө биир дьиктини көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу маннык быһаҕы Үгүстэрэ билбэттэрэ буолуо эдэр сэнэх өттүлэрэ, биһи көлүөнэлэр маны билэбит, бу бэрэчиэнэй быһах диэн. Көрөргүт курдук улахан быһахтаах, онтон кыра быһахтаах, кэнсиэрбэ арыйардаах. Бу боростуой быһах буолбатах, манна наһаа үчүгэйдик сыла сурулла сылдьар. 1976 сыл уонна Тыында диэн. Тыында ханна баарын бука бары билэҕит. Дьэ бу бааммытыгар аан бастаан үлэлии эдэр ыччат түмсэн үлэлиир сирдэригэр онно ананан биир кэмҥэ таһаарыллыбыт эбит. Бу уот Бу манна ойуута дьарҕаата эмиэ ол вагоннар сүүрэр рельсэлэрин ойуута кытта баар уонна ВЛКС диэн суруга кытта баар. Бу эмиэ сүрдээх үчүгэй реликвия буолан тахсар. Аны саастаах өттө урут сүрдээх элбэхтик сыллата аайы кэриэтэ иккилии сыл буола-буола соҕуруу куораттарга сынньана бараллар этэ. Ол кэмҥэ арааһынай эмиэ бытаххай оһоҕос туох эмэ сувенирдары аҕалар этилэр. Ол курдук бары өйдөөн ааһыаххытын сөп, бу үчүгэйкээн баҕайы остуолга уурар сылабаар. Бу сылабаарыҥ буоллаҕына туох символа буоллаҕа диэн нуучалар Үчүгэйкээн баҕайы, аны бу мантан бу сувениртан ураты биһиэхэ хас да орденнаах сылабаар эмиэ атын сиргэ хараллан турар. Өссө этиэхпин баҕарабын сылабаардар тустарынан кэпсиир буоллахха кини көрүҥэ элбэх буоллаҕа дии. Онон эһиги хайдах сылабаардааххытын эмиэ көрөн-истэн, тумса да быраҕыллыбытын иһин, бу комфорката да быраҕыллыбытын иһин булан аҕалларгыт биһиги наһаа үөрүөх этибит. Дьэ бу иһит-хомуос өттүттэн маннык кэпсээтим. Убаастабыллаах дьоннорум, кэпсээммитин салгыыбыт. Ханнык баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ төрүччүтүгэр биллэр-көстөр, тумус туттар киһилээх буолар. Ол курдук, кини туһунан кэпсиир, кэрэһэлиир туох эмэт эмиэ малы-салы дуу, өйдөбүнньүк тугу эмит биһиги ирдиэхпитин баҕарабыт. Дьэ бу холобурун биһиги бука бары билэр, киэн туттубут Шадрин Иван Семеновичпыт кэргэнэ биһиэхэ маннык бэлэхтээн турар. Иван Семенович КГБ, КГБ киһитэ этэ, үлэлээбитэ, подполковник. Холобур бу эполеттара дии. Маны оҕолор наһаа сэргээн көрөллөр. Уонна бу холобур кини иилинэ сылдьыбыт үлэтигэр туһалаах кобуурата. Бу маннык кини биэрэн оҕолор сэҥээриилэрин кэпсээтэхпитинэ биһи мэлдьитин көрөбүт хайдах сэҥээрэллэрин. Ити курдук эһиги эмиэ тумус туттар баар-суох киһигитигэр анаан муннук оҥотторуоххутун баҕарар буоллаххытына, баһаалыста, биһиги эһигини кэтэһэбит. Дьэ, аны үлэх-хамнас өттүгэр киирдэхпитинэ, биһиэхэ бу билиҥҥи калькулятор оннугар былыр маннык туттан туттан ааҕан-суоттаан колхоз туох баарын туох баар булгаахтырдара күнү дьылы бэлиэтээннэр хас киһи хас күн үлэ күннээҕин игин барытын суоттаабыт, хамнастарын аахпыт, маннык суот диэн баар буолар этэ. Маны оҕолор эмиэ наһаа сэргииллэр. Биһи көлүөнэ үөрэнэр кэммитигэр бастакы кылаастан ыла, өссө нулевой кылаастан ыла атахтаах маннык улахан суот кылааска хайаан да баар буолар этэ. Дьэ маны биири бииргэ эбэммит биһиги ааҕарга, суоттуурга үөрэнэр буолар этибит. Бу мантан саҕалаан мин аны билигин этиэхпин баҕарабын маны көрөргүтүгэр. Холобур, биһиги дьоммут үксүн ферманнан олордохторо дии. Бу фермаҕа, холобур, дояркаларга үлэ түмүгүнэн, үлэлэрин түмүгүнэн төһө үүтү ыабыттарынан хайаан даҕаны маннык бастыҥ киһилэрин булан ылааччыктар. Лучший лучшая доярка диэн холобур бу аат. Бу бэриллибит эбит улахан үрдүк ситиһиилэрдээҕэр уонна социалистическай үлэ кэмигэр күрэхтэһиигэ диэн. Бу манныктары эмиэ биһиги сүрдээҕин сөбүлээн тураммыт мунньабыт. Кэпсээммитин эмиэ салгыыбыт. Биһи нэһилиэккэ хомус народнай ансаамбыла баарын бэккэ диэн билэрдээҕэр наар киэн тутта дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиибит. Кинилэргэ биһиги музейбытыгар анал муннуктаах буолуоҕа. Онон эмиэ мин урукку хомусчут эбээлэрбитигэр сылдьаммын ону-маны туһанан хаалбыттаахпын. Чэ, холобурум бу. Саввина Елизавета Михайловна бэйэтэ мунньубут араас суруктары, интэриэһинэй кэпсээннэри, хоһооннору муспут. Ону таһынан бэйэтэ суруйбут уонна хаһыакка тахсыбыт хоһооннорун манна киллэртээбит уонна холобурун кини наһаа үчүгэйдик маннык иэйиитэ киирдэҕинэ суруйарыгар илиис кумааҕы ылан үчүгэй баҕайытык хоһооннорун онно түһэрэн иһэр эбит. Дьэ маннык биһиги эбээлэрбит сүрдээҕин баҕатыйан туран оҕолорбутугар барыта хаалыа диэн туран бу строкаларга биһиги ону ааҕыахпытын сөп хааллартаан испиттэр эбит бу хомуйаннар. Онтон биһиги наһаа астынабыт. Матрена Тарасовна Ирина бу хомусчуттары салайбыта, ону эмиэ биһиги бэккэ диэн билэбит. Элбэх хоһоонноох, ону барытын бу эбээлэр хоһооннорун бүтүннүүтүн Николай Спиридонович Шишигин били үчүгэйкээн баҕайы кинигэлэри оҥорон таһаарбыта. Вот. Ону таһынан Николай Спиридонович биһиэхэ омук бөҕөтүн аҕалтаан бу саха иһигэр маннык кыракый дэриэбинэҕэ хомуһунан дьарыктаналлар уонна ол өбүгэлэрин дьөлүһүйтэр хомустарын тыаһын өссө сиэннэригэр тиэрдэллэр диэн наһаа элбэхтик аҕалтаан биһигини эмиэ кэрэхсэппитэ. Ол оннук түгэҥҥэ бу Матрена Тарасовна Японияттан кэлэ сылдьыбыт биир билсибит дьүөгэтэ кимоно бэлэхтээн турардаах. Бу кимонота үчүгэй баҕайы кэтэр, төбөтүгэр кэтэр маннык биһи бастыҥабыт курдук бастыҥалаах эбит. Өссө уонна биллэн туран мантыгатын баанарыгар хайаан даҕаны курданар эбит. Бу Японияҕа биир провинция бэйэтин туоҕа таҥаһа национальнай таҥаһа саба буолар. Кылгас да буоллар кэпсээммин бу түмүктээн эрэбин. Ол иһин мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Биһигини кытта үлэлэһэр, биһигини салайар дьоммут, ити баарын эппит үс киһибит. Дьокуускай куоракка бэйэлэрэ эмиэ туспа сыаллаах-соруктаах бииргэ үлэлэһэн үлэлии сылдьаллар уонна биһиэхэ быйыл саас тахсаннар биир баҕа санааларын эппиттэрэ. Ол буолар өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн төрүччүнү хайаан даҕаны эдэр дьоҥҥо, эдэр көлүөнэҕэ тиэрдэр туһуттан музейдары арыйыахха диэн. Онон республика үрдүнэн икки музей былааҥҥа киирэр. Ол биһиэхэ, Төхтүргэ, Хаҥалас улууһугар уонна Нам улууһугар. Онон сотору кэминэн Аны күһүн биһиэхэ манна Николай Спиридонович Шашигыммытыгар аналлаах сквердаах уонна музейдаах буолуохпутун биһиги түмсүү сүрдээҕин баҕарабыт. Туох баар күүспүтүн мунньаммыт, кыахпытын, сатабылбытын туһанаммыт, баһаалыста биһиэхэ күүс-көмө буолаҥҥыт, бу тэрээһиммитигэр кыттаҥҥыт, Төхтүр чахчы маннык бэйэтин историятын үөрэтэр, эдэр көлүөнэҕэ үөрэтэр үчүгэйкээн дойду диэн ааттатыаххытын баҕарабыт. Өссө биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Билигин ыраастаныы үлэтэ түмүктэнэн эрэр буолуохтаах. Онон эһиги туох баар маннык эргэ малгытын-салгытын бу наһаа олус куһаҕаннык куһаҕан көстүүлээх, алдьаммыттаах игин диэн олох сөбүлээбэккэ бөх диэки ыыппакка биһиэхэ манна тиксэрэргит быдан көдьүүстээх буолуоҕа. Онон бу биһи биир сыалбыт диэн акция ыытаммыт нэһилиэктэн көрдөһөбүт, барыгытыттан көрдөһөбүт, акцияҕа активнайдык кыттыҥ, туох баар уруккуну санатар малы-салы биһиэхэ тиксэрэргитигэр.